Russia pen Ukraine ang bong ron thama ka chinthur pinian ni thoke prapho an plengtang lo pangso ka charwa porhut United Nations Chief Secretary Kyiv along ke do bomahut Rus Army okso tum missile pen kateng khengdun Russia la pen Ukraine ang bong ke charwo apor pinian ni thoke prapho so se apor plengtang lo kedamtang arni United Nations Chief Secretary pen Ukraine arong so pi Kyiv along an Volodymyr Zelensky along chetong damlo halabang so apor huteng IC Russia amai phu Vladimir Putin pen air strike a hormu Russia ormu okso aphan missile pen Kyiv along pateng kheng ponlo bang so pen ajok America anat pen ke pangdak pon thua birta laki Ukraine aphan thongke braki thom a billions a risim kangtang Ukraine aphan ke rap pi pajir don po NATO la pen America atum ajat pen on Russia aphan ke pariam angthek chun chetik Ukraine aphan risim kangtang ke rap pajir don bompo Arni ke ong apor pen Russia mai phu Vladimir Putin pen ni janganat ke do an ater aphan lampe si chuning ripon lo labang so ka chuning ripon la ki Ukraine aphan madu atum tak kirap ke pajir dun te de ji aphan pura Putin pang dak pon lo bonda Putin alam the ke ong dong ader atum kroi kresi Ukraine aphan America la pen NATO atum un an pen kirap pajir dun bom lo bang so pen ajok Ukraine rong so pi Kyiv along Russia armu okso atum missile pen tengkheng pon lo America anat pen Ukraine aphan ke ong dong arisim nang kasalon pontang aphai penang an iktang lo hajat pen non somindar adang along monsam thir nang ji pulote Russia amai phu Vladimir Putin aphan parem vek nang ji la pen parem vek ji bang so pen ajok America pen non puthot nang kasalon pon thuji arisim aphai laki EC pen hini alam kali billions hong ke braket thom arisim aphai puthot non akimi Ukraine aphan nang pali thupo labang so alam laki Joe Biden pen klar dakalam ke pachini pon Mariupol along ke do Azov Steel Factory along ke do ke Ukrainian arat lapen army okso tum khaladak dolang alang ritu maphan ke ba jok ponji aphan apor pe der bom pulote ki ke jang aphai pleng bom po bang so pen ajok somindar arat aphan kachuning ripon lake Ukrainian arat lapen army okso aphan pa jok pon serak nang po International Text Report Karbing Long Live